chăm ba trên đường Mỹ Thành. Này thổ thông ơi, bác suối xa bố mẹ kháo lăng lăm, bác quan suối dương bố mẹ khăm lăng mơ. Suối xa to khỉn mê xa, suối dương to ba la mì lầu. Mai chua ba nhang mì lầu pa tha, mai chua ba nhang mì xa quá nà ơi. Ba nà sai linh si phát cờ tông phiêu báo hộ cho trong thổ công khay phẳng luông la hở luông. Năm này là năm mây nhâm dần yên. Năm này tôi đang buồn nhị cầu văn tục tính đây lai văn hợp tây hợp họ. Năm tôi đang được phở thiên khai bản thiên khai hoàng đạo. Ôi, cái làn tổ một đĩa hoa quả, một cái chuối được rồi, cái mâm, cái kia để còn bày mâm tạ đất mâm khan đi. Cho một đĩa hoa quả xuống đi, một nải cho một đĩa hoa quả được rồi. Chỗ thì không có chỗ thì một đống như thế. Năm này lễ kính cửa trải sao, pang cửa không trải hạn lễ cầu an, pang cầu phúc, lễ cầu lộc, pang cầu sai. Mưa nè mưa chủ ba, pa nè mưa châu gốc, châu gốc phước cùng peng, châu ba leng cùng pê, lê nè mưa tả tâm pang nè mưa ta, mưa cắp có mạch thổ thần ông quan thành vàng quan vàng ngũ thổ ngũ thần ông mạch thổ thần. Năm này cô trải sao, pang trải hạn lễ thay trong pang thay đằng. Năm này mưa tiếp cầu tàu tổ tặng cầu cái ba sinh, tiếp cầu kinh cầu ngăn ba đi. Năm này ca mưa các nhà vua tên nhà bà, đến hoàng tết bài lường đường tết cốc. Năm này lễ pang công thảo mùa sinh, pang công chân mẹ mùa, mẹ thảo chân pang thảo chùa. Năm này quen ta mưa ta tạ sổ công công thổ tự thổ kia là mà hất cốc tam lò mà hất có tam tam. Mà lòng tì tai tam, mà lòng tam tai lô. Sen kỳ bố sở tăng tây, sen kỳ bố nam tam khải. Sở tăng khải bố đầy, con tăng tây bố đầy, đất lệ sông công mang việc, coi mi lâu kinh nai, coi mi nai kinh sinh. Mẹ phần cây cô hòn đầy ngã, coi mẹ phần ca xanh hòn lùng. Cô công ơi, sen kỳ bố đe bắc minh si bố đe chỉ minh tàu binh mà con nam binh con lục kiểu nằm chiến mạng pí kéo kinh lòng. Ơ, quỷ xăm xa bố lử mà là xăm chiến cô lùng bịt kiểu tơ thấy hiểu ca. Ôi, làm cái mâm thần ở ngoài chưa đấy? Gà được cái má gà lên đi. Thì cứ lập mâm sẵn đi. Lấy gà lên đi cô ơi. Năm này bác nhang suối xa mưa la tô bác con suối dương mưa lại tạm. Ô, bác phải làm gì này không? Ôi, lăm. Khửn ꞌmá đảy hao suối tha ꞌmự thăng ti khửn mai cai khửn ꞌmự. Cái này là cứ tối nào là chùa Nhị Thanh vậy? Đường Nhị Thanh, phường Tam Thanh. Đường Nhị Thanh, phường Tam Thanh. Suối tha ꞌmự thăng ti, làm cái đấy đi, kiểu cho phi thường ấy. Làm cái kiểu gì pang thải kiểu đấy. Suối tha ꞌmự thăng ti khửn ai suối hương ꞌmự thăng cai khửn ꞌmự. ꞌMự thăng ti a la các quan thành vàng quan bản. Các la quan ngại trên Phật thánh du thăng ti chùa Tam Thanh văn đầu cũng mi lệ mi pang. Khắp nâng giờ bạc coi mi phăn cây cô coi mi phủ cây thành. Cái này viết chữ vào rồi. Con thấy nó ghi một cái chữ ở đằng sau à? Ăn đây, sển hao, các bên Phật trên Phật dưới thánh, các Phật, các quan thanh quan ngại. Du thăng chùa là Nhị Thanh đây, văn này lục bóng họ là bóng cha tu nhà bóng họ. Thế là mơ cái giải sao pang bóng giải hạn để cầu an pang cầu phúc. Ê, có lộc ta pang cầu tài. Chong pang thay đăm lệ cầu an pang cầu phúc lệ cầu lộc pang cầu tài. Ta này sinh ha các ta quan ngại mà hất tông tam lò hất po tam tang mà thay tu mở cửa xe binh mà quan nam tỉnh quan đục tiểu. Chăn trên mạ pê teo chân lòng trên binh pê teo tỉnh là sinh kỳ đô bắc sinh kỳ. Sinh kỳ đô lê chỉ minh tàu. Mang đi bày hết các bạn đi, bàn tổ tiên đi, thầy không ăn đâu. Đảy kin bô lăm vi, phú quý bô lăm công. Ăn nảy chứng mi lệ mà păng công mi pang mà păng chức lệ tổ ta păng tổ phúc lệ tổ lăm păng tổ sai. Soi sa mơ lai tô, báp quan soi dương lai tham. Soi sa mơ thăng ti lăng. Khăm phông soi hương mơ thăng lươn tăm tô, tăm ra tên tên tô hó lả mông tăng. Soi sa mơ thăng ti na tăng đăm phông, soi hương mơ thăng na bươn na đăm tô. Na tăng mê có đọc phong khao, na na ti có va phong bao, na tăng phúc có nặng tô. Na ya sốc có lên đáy áp ba đầu đọc khắp tô mai, khâu mà ngầu hăn đắm có nó thâu năm mê. Tô mai, mai hăn đắm có nó lục con lô la nặng thâu. Ma nơ kheng nây báp ca soi sa tó pên đi sa soi dương tơ ma mì lầu. Ma chúc nhăng mì lầu ba sa, ma chúc nhăng mì sa ba na đăng ê. Pên ta na khen ma ba na nây ma bát văn khen ma văn nây đây a. Ma thua sinh đây lai ba na hạp đây hạp hỏ năm nè năm bơ. Năm dần niên na sật ta lăng vật chao văn ý cầu ba na tộc sinh đây lai văn hạp đây hạp hỏ. Ốc ba na thắp đây ma sa đây ốc thắp đây ba na tóm chặt đây phần ta. Như lẽ ma kinh cửa giải sao bang kinh không la giải hạp dạy sầu ang bang châu phúc lê châu lộc bang châu sai. Lệ khẩu va bang khẩu góc lệ nấy mưa la la thấy trong bang thấy đầm lệ thao trong bang thao trò. Lệ nè ca công thảo bà sinh na bang lệ bang công sinh ma đê. Hương a nâng a mơ tiếp cầu tàu sổ, tặng cầu cái ba sinh tiếp cầu kinh toa ngăn ba đê. Ơ đây a, păng công păng păng phản đầm ơi chính cả đầm khóm lục khóm tử tam đan ma la tử đầm. Du tu tử bô an, du đường đan bô hào, ất ca cùng bô lì, chi lăng cùng bô đầy. Lăng cùng bô lì, chi lăng cùng bô đầy. Ăn păng chăng tăng khẩu phước tê bàn, tăng khẩu than tê sinh. Tây a to pháp tăng mường, tây to cương tăng bàn, tây to công pháp họ hồng trang. Tăng tây tăng thiên ma hồng họ chứng bòi ốc pháp họ có phết chứng cả. Tây na quốc khẩu tây na niên khẩu à. Tư lượng đô mình tẹc ra tẹc bố chứng an lục chứng sanh an đầy kinh bô lắm bia phú quý bô lắm con. Ô nằm du chao là bố peng a ngân sen du dường ken bố tiếp tơ chứng pê sa khẩu lai mương sa lương lai bang. Pê a khai lầy tăng na khai na tăng màu tăng ê a văn con du tử tam lan tử đằng. Tư lang bố ni tô tay êm lai, tăng tai bố ni tai khẩu bắp. Tư lang bố ni tô tay êm lai, tăng tai bố ni tai khẩu bắp. Cây tử cai mò vai tử làng, tô luông bố cảng khả, tô mà bố cảng khai. Bố cảng khả tây đà ya bố cảng khai, là tây câu và đẩy trong mê lệ mì pang. Làm cái bát gạo ấy đi. Thất bát khẩu mã. Thất khẩu có khay à? Bát gạo, cô ơi. Thất bát khẩu mã đấy. Ăn này, chân là, cây tử cai mò vai tử làng. Chưa khai, chưa có cái đấy đâu. Để góc bên này cũng được mà cô ơi, tí nữa vào thắp hương khó lắm, để góc bên trái này cũng được. Để tí nữa vào khao mà cho nó dễ. Để ở ngoài cho mấy cái bánh vào trong này, để ở ngoài rìa bàn đấy. Đấy, để đấy đi, đi thắp hương xong để ba cái ly ở trước, ba cái ly rượu ở trước cái đấy. Seng hao tổ sư túc pháp hỏ mông ta, tẳng khay tẳng khiên mông hỏ cốc mi ó chỏ mì mong. Cốc mi ó mương tây chỏ mì tây mương con. Ma ra cốc tang lo, ma hật có tang tang, ma lo ti tai tang, ma long tang tai lo. Ma ra cốc tang lo, ma hớt co tang tang, ma long ti tai tang, long tang tai lo. Ma nây a lăng, ma cắp ma say pay, binh cắp binh say chai, ma cắp ma đảy linh, binh cắp binh đảy ma nây a. Ma nây bác ca nhăng sui tha mưa lai tu, bác qua sui dương mưa lai tam. Sui tha mưa ta ti nang ha lung, sui dương mưa ta mương nang tây. Nang ơi du teng song khao đạp, nang ơi du teng tắc khao thơ. Nang thiên a phu tỉ phu, thúc sa lăng tong cọ thúc sa hỏ mông tang. Nang đây a, bác ca sui sa tơ kheng lệ hương sui a, dương a tơ ma mi lệ sui sa tơ kheng mi sa sui dương tơ ma mi lệ. Nang đây a, sui sa mưa ta ti nang lung, sui dương mưa ta mương nang tây. Cho một con vào cái bàn thờ trong góc đi. Cho một con vào bàn trỏ. Xong một con ở trên, ở gần này chuối, lấy một con vào đấy, xong một con gần này chuối. Không có đi lấy cái lá chuối cũng được rồi. Rồi, trong kia một con nữa. Nang đây a, sui sa mưa ta ti nang lung, sui dương mưa ta mương nang tây, nang ơi ca đây cốc sui, sui sa bố khao la lòng sui hương bố mì căm lăng mưa. Nang đây a, đa, đa tai đây bưng tai đi, sui sa mì pang phai mưa lạy nang pang lạy phai lạy pang phai nang lung lạy pang pha nang tây. Pang phai khinh nang tây sa păn na pang pha mưa nang lung sa vi a. Seng hao tị nang lung seng thăng mương nang tây nang ơi ma hất cốc tam lo ma hất có tam tang ma lung tị tai tang ma lung pang tai lo. Nang hô ma bố căm cải bố hông lục căm bố căm lung bố tây seng thăng tị nang lung nảy thăng mương nang tây lung hất cốc tam lo ma hất có tam tang ma lung tị tai tang lung pang tai lo. Nang nảy a la dơ mạc coi xê lệ.